Bueno, mi gente, ya vieron a Joel que se quemó su mano. Ahora vamos a asesinar a alguien. Ya, Joel, cabrón, son muchos. Se jodió. Préndela. En unos momentos verán la muerte de una muñeca. Cabrón, no sabe prender un fósforo. Ay, María, mi gente, esperen un segundo a lo que el morón este lo hace. Ave María, ¿pero qué le pasa a este cabrón, esta gente no va a estar esperando tanto tiempo que no se ve. Ahí está, mi gente. ¡Wow! Ve acá, cabrón. No, el fuego, ahí hay pasto. A brincar. Que brincar encima, cabrón. Échale agua a esto, cabrón. No le metas pata, Ya. Ahí vieron la cagada que nos hemos dado. So, denle like y comenten.